Для пінскіх аграрыяў сёлетняя уборачная кампанія — сапраўдны экстрым. Што не гаспадарка, то пацярпелыя ад наступстваў стыхіі збожжавыя. За гэты час землю ў раёне паспела і вымачыць, і заліць, і нават пабіць градам. Ды так, што, каб сабраць зерні, камбайнам прыходзіцца зніжаць хуткасць удвая. Такое замароджанае жніво назіралася сёння на ўрочышчы Гараваха, дзе ідзе уборка трыцікалі. Гэта адзін са шматлікіх участкаў плешынскіх палёў, дзе сёлета змагаюцца літаральна за кожны колас. В этом году были сильные проливные дожди, ураганы, сильный град, что привело к тому, что хлеба полегли, особенно озимые. 95% озимых хлебов в хозяйстве полегло очень сильно. Это является основной причиной сдержки темпов уборки урожая в данный момент. На заканчэнне жніва плешчыцам неабходна мінімум 5 дзён сухога надвор'я. Ужо сёння колькасць убранай тэрыторыі аднаго з буйнейшых сельгаспрадпрыемстваў Пінскага района перавышае 70%. Ураджайнасць тут, дарэчы, састаўляе 34 цэнтнеры з гектара. Крыху меншы паказчык у суседняй гаспадарцы Лапаціна — 30 цэнтнераў з гектара. Тут намалочана ўжо больш за 80%. В первую очередь убрали полегшие хлеба, потому что чтобы они не подвергались зарастанию сорняков. Но все равно в связи с погодными условиями сейчас пошел сорняк. Но и для этого мы делаем на десикацию. І яшчэ адным фактарам, які паўплываў на сёлетні ўраджай, прычым не толькі тут, у Пінскім раёне, стала ачаговая гібель вымачаных пасеваў. Там, дзе змаглі, перасеялі на зялёны корм для жывёл. Астатнія плануецца убраць у хуткім часе. Особенностью текущего года является то, что вот в период уборки прошли обильные ливневые дожди и на фоне шквалистого ветра, что привело к полеганию, значительному полеганию посевов зерновых и зернобобовых. Особенно это отмечается на пониженных участках, это на торфяно-болотных почвах. Там вот существует эта проблема. Поэтому с целью минимизации потерь руководством сельхозорганизаций все зерноуборочные комбайны, задействованные в уборке вот этих вот проблемных участков, оборудованы стеблеподъемниками. И также на всех этих участках проведена десикация, что также позволяет убрать эти участки с наименьшими энергозатратами и с меньшими потерями. Піншчына рапартуе: агульная ўбраная плошча ўжо перавышае 19 тысяч гектараў. Гэта амаль 66% ад неабходнага аб'ёма. Усяго ж сёлетні план па намалоту ў раёне павінен саставіць каля 100 тысяч тонн зерня без уліку кукурузы.